Good morning, welcome to back my YouTube channel. Norok bahai tongbai, kha khlai joto kaham tongbai hinwi, ang bo kaham no. Hinkhe ang nokno tini ang je kam khaimani nokno share khainai, nai tongdi, ano logi rwi tongdi. Eko oro khai mulai rok kainai ta, donia rok kainai oro, yang khe mai. Na, naithothok jaga phunga siri siri. Ang phungni kam paikha, hwnkhe tabuk twi rok nwngnai. Ang phung aikha hwnkhe no twi ma nwngo, haiphano tini pogwi thangkha, 7:30 ni bisingni thangkha. Ang tabuk se twi nwngsinai. Ek botol nwngo ang twi, nokno phunuknai ang bahai twi nwng. Ang phungo hwnkhe filter ni twi use khlaio tei glass use khlaio. Hinkhe ang fridge ni twi nwngmaya phungo. Hinkhe norok bo nwngnai hinkhe filter ni no nwngdi, filter ni no kaham, normal, aswk bo kwchang ya, aswk bo kutung ya, onek kaham. Ang miya norokno ri swngma twi phunukha, hinkhe ang complete wngmani phunukmaliya, hinkhe ang miya horo hor wngkha, ri swngbaimani, tamni hinkhe ang kam khaitwtwi no ri swng tongo hinkhe ang late wng thangkha, 8ta rok bajikhana ang ri swngbaimani, hinkhe ang nokno phunukjakliya, ang bo kisa busy wng thangkha hinkhe tei je ani camera bo romnai kwrwi, hinkhe ang songse songno khaina nango hinkhe, hinkhe ang yang busy bo wng thangkha hinkhe ang nokno phunukmaliya, sabaidi bahai wngkha ani mo ri no to naithokkha, mila milekha colour rok kisa comment khai sabaidi. Ang amswk milai rwna rwngya, tophano swngna to rwngkha, haikheno ang tagwi tongo, twrwk twrwk tagwi tongo haikheno. Ani kam tei mungsa paisukya kho tongo, ang rubber lamnani baki tongkho eko rubber, obo hwnkhe lamjaknai, omo hwnkhe bwskangni, omo hwnkhe ranna naikha, hwnkhe je kwran hwnkha hwnkhe eko haikhe tonio, omo khe rubber sheet, omo hwnkhe rubber scrap, omo khai tak lamnani ta, hwnkhe nokno phunuknai ang lammani bo nai tongdi. Ang rubber lam paikha phunukha nokno, eko oro simi thangkha ta, thangkha. Yang bo kaisa, yang kaisa. O ayang rwna tongmani, ang riliya tamni hinkhe kisa singkhe orono cover wng thangbaikha hinkhe orono ri ribikha. Satung tong. Ke paigra sika ani phungni kam. Naidi eko ang thik khlai paibaikha. Tabuk taknani simi baki tongkho. Khlai paikha, bahai wngkha na je naithokkha sabaidi kisa comment no. Tei ani video no naithokjagwi tongkha hwnkhe, chajagwi tongkha hwnkhe like khaidi, share khaidi. Eko nai naibaidi ani ri. Diporni mui songna nai tongkha eko, dalok mungsa songnai, hinkhe tei kaisa milok kaisa tongo mui borok songnai omono. Eko obo kaisa songnai, obo thok sara songnai, mui borok songnai, hinkhe omo dalok mungsa songnai. Tho ang mui khelokbai teisa malainai nokbai. Eko ang sotwi rikha, ang som riliya hinwi tongmani hai phano ri rikha, nada nangno nangya hinwi, hinkhe kholobwi risinai tabuk, hinkhe haikheno tong tong situng bo ang bono hor ekdom lu khai ri rinai, hinkhe tabuk dalok songnai nai tongdi. Naidi, ang bono wngkha bwtwi siriya, bo saichungno bwtwi ongkhorwi phaio. Milok hwnkha hwnkhe bwtwi rwna nangya, bo saichungno bwtwi ongkhorwi phaio. Naidi, bwtwi siriya, bwtwi kwbangma wngwi thangkha. Tei swrapsa tongkha hwnkhe no bo munnai. Dhoniya rwui kari rwsinai ta. Khe tak tei kaisa tongo. Eko. Obo khe dalok songna naimani eko ready khai paijak. Obo rwsinai tabuk. O bwtwi munkha hwnkhe munnai kha tei kisa khe. Sikang twi mophunwi nakha hwnkhe chao ta. Somrok nangkha khe ta omo rwnai obo bisi nangya, 3 minute hwnkhe no kari siri mankha, tamni khe bwlai bwlai bwla obo bwlai se hwnkhe daitino goli thango, am bagwi bwtwi kisa rwkha hwnkhe nwngo, haiphano ang kisa bwtwi bang thangkha ani omo. Ang to bwtwi chaya, ama khai dalok bwtwi khe thokjago, am bagwi bwtwi kisa kwbang khai ri rikha, tamo ang ri risi. Ani sarini kam paiwi tabuk khe kisa ready wngmani beraina hwnwi, beraina mane dogano thangnai, manwi kisa painai, ani dol bai bo malainai, ani dol phano bo aini baigini se. Bono chamung pai charwnai to ang. Ko kunu kwrwi. Nwng cut khai di. Eko bachwi songno oro kisa berai tongmani, hwnkhe twisa bo ano gan rwchabwi khwnario, bo school o pori rijakmani hinwi, boni miss song, boni sir song ba pori rijakmani hinwi ano khwnario. Hwnkhe ang bono kisa camera khai tongkha. Eko horni mui songna nai tongo. A seri tongo. Oro paikha. Oro hwnkhe eko sora hwnkhe rwi rwkha, sora bai songnai. Omo paina naikha. Oro tei aswk tongkho. Ani mui mwnwi paikha, sora bai tha songmani, hinkhe oko mosdeng kaisa tongo, patima mosdeng, hinkhe chwng tini omono cha sinai, tei mui kwrwi, hinkhe ani video orono painai, ani video naina ta pokdi, khwna teisa malainai norok bai.